Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na, angni biming Bikram Chesang ong·a aro na·simang niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik April 12, 2021, Sombar sal sakantinan. Attamna na·simang ia channel-ona gitalgipa ong·a ong·ode, na·simang channel-ko like ka·emna, subscribe ka·emna, aro notification bell-ko sikdepemna dakchakna gita man·gen. An·chingni skanggipa kobor an·ching re·bachengna. An·chingni skanggipa kobor ian da·al vote on·ani. Anga an·tangba vote on·bajok. Anga ka·donga na·simang je ia video-ko niengachim gimin vote on·engenok ine, indiba mitam vote on·na man·jaha ineba knana gita man·enga. Aro uara maini gimin ong·achim? Uade, uamangni bimingara ua list-on dongja. Ua election card-ni je house number dongachim, ua house number-ara list-on dongja aro mitam indaken ka·onangemna, des, indinba man·jawa, indinba man·jawa, donaibo ineming re·bapilaiaha. Ia gimikan jerangan uko list-ko tariachim, uarangni dosa ong·a ineming, sorkari ineming nina gita nanga. Maini gimin saksani vote-an inditan gamchata. Da·alni vote bilongen gamchataha. Na·simangni vote bilongen gamchataha ia Garo Hills-na. Da·o re·baenggipa salo an·ching election-ni result-ko knangna gita man·genok. Uni gimin sawa am·genchim agana gita man·kuja, gimik party-chinin bilakade bilakenga, vote-de puontokaha. Gimikan an·tangtangni party namnikgipakosa chegen ine aganenga, mitamni darangko namnikjaemna NOTA-ko puangaia. Jeba ong·china gimikan an·tangni ska aro namnika. Na·simangni party ba na·simangni chakgipa candidate-ara chebebegenma, na·simang ka·dongama, comment-o agane talatpachina. An·ching minggipin koboroni re·baskana. East Garo Hills-ni DC an·chingna namen mikrakataniko on·enga. Ia gimikan diarrhea-ni gimin ong·a. Ia East Garo Hills Williamnagaro aditan diarrhea-ni ba ok re·ani gimin aditan manderang da·o hospital-o admit ong·enga. Uni gimin DC iano namen parake aganaha. Gimikan chiko boil ka·e ringpachina. Aro na·simang jensalo a·palni cha·aniko cha·engon chiko simsake ringpachina. Man·a ong·ode chiko package drinking water-ko ringpabo, maina an·ching jokniko ringa ong·ode maiko agana man·gen, rongtala ong·oba. Uni gimin na·simang man·a ong·ode chi ritakosa, boil ka·akosa ringpachina aro DC-ni agangimin kattarang na·simangna mesokatenga. Good morning all. For the last 4-5 days, there have been more than 100 cases of diarrhea and several people are admitted in the civil hospital and other PHCs also, mostly in the Williamnagar area and the nearby villages as well. So it is very important that this be taken seriously and please boil your water. Even if you are using filter, boil the water before drinking and take enough salts and try to avoid consuming any kind of food from outside for at least for the next 1 week or so, because we are closely monitoring and will get the water quality also checked. But in the immediate time, it is very important that all of us take precaution. So boil water before drinking. Thank you. Aro ia ok re·arangko control ka·na gita da·o awareness program dake uamang re·jojoemna maiko aganangenga, gimikkon chi boil ka·e ringpachina ine. Uni gimin sakantian chi boil ka·esa ringpachina aro chi a·kolrangkoba iano disinfected ka·engaha, samrangko ruengaha. Jedakode sakantini be·en bimangrang an·senge rona gita man·gen. An·ching minggipinona re·baskana. Minggipin kobor iako Chokpotniko man·enga aro Chokpot Silkigre-o mingsa a·sel ong·aha batanggipa Sonibar attamni 4 bajimango. Iako an·ching name nia ong·ode iano nina gita man·gen. Iano Augustine R Marak ian sitting MDC ong·engachim. Aro batanggipa salrango ua CEM-ni kamkoba, Deputy CEM-ni kamkoba ka·angahachim GHADC-o. Ua GNC party-ni ong·a aro batanggipa Sonibar attamo ua uni worker-rang baksa Thar gario tangka sualna songoni songona re·roroengachim. Aro ia Silkigre songo iano public-rang uamangko beng·ahachim. Skanggipade beng·chengaha, na·simang iano tangka sualnabe, iade niamni a·palo ong·a aro chinga iako namnikja ineming. Indiba iano uni worker-rang baksa ua public-rangkon dagrangaha. Ua songko donggipa manderangko dagrangaha ia report-ni gitade. Uni ja·mani songni manderangba ka·onang amchakjaemna uamangni Thar gariko dokkuchepaha. Aro uni ja·mande ukoba dokna a·bachenga, uni worker-rangkoba dokna a·bachenga. Nibo skanggipade public-ko dagranga, da·ode public-ni jakon doka cha·engaha. Uni ja·mande ua an·tangni janggina kenchakemna katna gita nangaha. Ua polling station-ona katangaha sepanggipa jolni. Uni ja·mande police station-chiba koborrangko sokangaha. Indaken police station-ni manderangba ba police-rangba bilongen ta·raken ua biapona ba polling station-ona sokbaha. Jedakode uni janggiko public-rang ra·jawa. Mane public changsa maikoba dakahaode public-de bilongen ka·namgija dake kamrangko ka·anggen. Aro public maiko dakanga uko public an·tangan ma·sija, jinmao donga ong·ode an·ching pangnan nikna gita man·a. Je ong·jok ong·jok. Indiba ua mandekode so·otpanabe, maina iade niamni a·palo ong·a. Maina iako so·otangode na·simangni kosa kosa case ong·anggenok. Aro an·ching constitution-ni gita niangode, saoba ia niamko pe·angode, ia niamni a·palchi ong·aha. Aro niamko pe·angode, uko election-an chakatna gita on·jawa. Indibade ine sorkarini jakosajok, uni bimingko vote done den·ama den·galjama, ma dongkuengachimma na·simang jerangan ua area-o ga·akachim uamang ma·sigen. Indiken uamangko joljolan sana gita health center-ona ra·angaha. Indiken da·o uamangni kosako action ong·naba donga, maina ia kamde kraani ong·ja. Na·simang maiko chanchia? Comment-o aganpachina. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor an·chingni Health Minister AL Laloo Hek, Alexander Laloo Hek-ni aganani gitade da·al uamang meeting ge·sa dongachim. Ian ong·achim health issues-ni gimin, an·chingni Meghalaya-o da·o corona case-rang bang·maiaha. Iani gimin ong·a. Indiba da·alo declare ka·aha holiday-ko uni a·selo da·alo meeting-kode ka·na man·jaha. Da·al election ong·ani a·selo uamang holiday-kode manina gita nangaha. Indiba knalo iani gimin golpogen. Aro iara COVID-19 ong·engaha. An·chingni Meghalaya-o lockdown ong·na nangama nangja. Aro iako uamang golpoanggen indiba uade chanchianide dongkuja. An·chingni Meghalaya-o lockdown ong·na nanga ine. Indiba nanga ong·ode lockdown-koba ong·atgen. Uni a·selo iara na·simang agree ong·aima public-rang, na·simang comment-o aganpachina, lockdown an·chingni Meghalaya ong·na nangama, ma lockdown an·ching Meghalaya ong·na gita nangja. Mane sabisirang ka·sinsin bang·baengaha aro an·chingni sorkariba iako control ka·na gita joton ka·enga. Indiba election ong·ani a·selo iano sorkariba mamungko dakna man·kuja. Election campaign ka·anion mande bang·baia, vote pu·na nanganion mande bang·baia. Indiba da·o jensalo election matchotaha, da·al election matchotaha, an·ching knalonide haida mekba rule-kon ra·gatgen, ma·sikuja, somoian an·chingna agangen mekba rule-ko an·ching jarakna gita nanggen. Indiba da·alnade iasan, minggipinoni i·baskana. Minggipin kobor iako Madhya Pradesh-niko man·a aro Madhya Pradesh-o family COVID-19 man·gipa doctor-rang jerangan check up-na gita re·baachim, uarangko dokprete mingna room ning·ao chipkete donaha. Aro iako police-rang kobor man·e mingna re·baemna ua family-rangko dokskaha. Iani gimin an·ching name niangode ia batanggipa salbri skangoni kobor ong·a. Aro iano doctor-rang re·baemingna uamangni test-ko skanggipade ra·chengaha, ra·emna lab-china re·angaha, lab-chi re·angemna uamangni sample-ko test ka·aha. Sample test ka·ani ja·mande uamangko positive man·ani a·selosa doctor-rang re·baemna uam baksa golpoaha, na·simang ia iako dakna gita nanggen, ia iako dakna gita nanggen. Uko agree ong·jaemna doctor-rangko aditan ka·o nangemna doctor saksa aro nurse saksako dokpretaha. Uni ja·mande uko room-o chipkete donaha. Iani ja·mande haida ia doctor-ba call ka·atenggen uni medical staff-rangna, medical staff-rang police-rangna inform ka·aha, police-rang uamangni nokchi re·angemna name aganora police-rangkosa ulta dagrangpila ua nokni manderang. Chingade uamangko watna man·jawa, chingade uamangko ianon dongen, watjawa ine uamang dagrangpilaia. Uni ja·mande police-rangba ka·o nanga, amchakjaemingna aditan dokaha. Ia dokgipa video-ko anga Facebook page-o upload ka·gen. Mane iano upload ka·ongode ia community violence-o ga·aka uni gimin Facebook-o upload ka·gen. Aditan police-rangba ua manderangko dokaha. Me·chikkoba, me·chikmakoba, aro me·apakoba, ba pantekoba jean dongachim. Maina uamangni dos donga, uarang doctor-rangko attack ka·emna noko chipkete dona, wataba watja batesa police-rangkosa dagrangpila. An·chingni kobor ian matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang comment-o aganpana sikode, aganpachina, a·chik a·song tangbangchina. Jai Hind.